Halaso ili so-arlo atum akeso. Kep-ardet lesi. Pai ase klem-et, a-ok klem-et kaphere nangkachijinso. Neli ning arlo ke neli ta, oh, Arnam, neliphan, neli ok, neli pran nangrai dun tha, neli so, neli aso akleng ta bihek lang, akibi abang ke non helang, hem anta chepon longle lang, nening along anta chepapo longle lang, arbak pame si neli chulang ta chipi longle lang. Hala hai kem Arnam aphan chohangdun, chohangdun amat Arnam nangkanghon, kadokave nangkanghon, nanglitum ahirjume pen neli puthot kai ateng kai amang ason chevanglo, neli chethe nanglolo, nangpilo, normal ason chevanglo, ansi kadokave atum ta ning the pen pini doctor aphan contact lo, ajatlo, medicine serious pik anlo, neli krephit lo, halaso sopik anlo. Halaso neli phu karting karting, neli mek anta ingting thiplo. Thangta chechar chepenlo, neli no anta ingthong-etlo. Halaso ahut bathroom kedam, neli hem asor jongsi nangdunde pulo tangte halaso ahut kopi koson puni thang chinine pinlo. La-an a-condition lo halaso ahut. Atheke neli weak pik anlo, low pressure ta do neli, lasi second baby delivery ta cesarean. Cesarean det pen joni nini aphi iliphan ingthurpo, ekeng pen damnon, pesap kori damnon, bathroom pen lapu asap savok damnoi pu laso apor ahut lo neli saline hai jut-et pen neli pesap kori ingtung ong pulo, neli hem asor pen hongdamlo. Hongdam pen pesap koriji pulo, haladak ke neli hem asor le nangdunde pulote kopi koson puni neli krephit pu madu tang thekdun longlelo. Halaso ahut pesap kori kalilo neli. Neli mekthu ketam pijuk si nangkariri nangkarborbor, neli no ingthong thip anlo. Thangta chechar chepenlo, arjulongle pen anlo lapusi. Neli phu arting vengveng ma lapusi krep ruilo. Neli chethe pisai delo, kevang ingreng halo. Thang achipu thekthe pen anlo. Neliphan lapu, neli pai atum, neli ni atum, nurse atum lapu cherap chetu si neliphan bathroom pen lapu hospital room arlo an mate bed along an neliphan nangkevan thu si nangkesip thu. Haladak ta kopi koson lo ne neliphan nangkelang chetu phrong anlo. La-an neli halaso neli health condition hala serious pik anlo. Neli lasi Arnam aphan ta halaso ahut neli ning reset. O Arnam, neli somar bikrai lang neliphan. Neliphan ne raidun tu. Neli so non hesem hang kethek la. Neli chulang chepachu puta pachu pame longle lang. Neliphan saline nangvekrai pen neli thurun-e pensi neli so aphan ta chulang kepilang. Halaso ili so-arlo atum akeso. Kep-ardet lesi. Neli pai ante kephere onglo halaso ahut. Ase anta klemlaplo, bang anta klemlaplo, ok anta klemlaplo. Neliphan nangchematha. So-arlo atum ke abangpi tin ta lapulo. Lasi ili pai aphan ke chetene nangne pu athe ke lahelo. Pai aphan chinghon pik nangji pu. Athe inut aso aphan kachepathe mate amahang kepathek keso. Chepathedunde nang ta. Emethang thakthak kesung, chepathedun ta kesung, chepathedundedetlo pulo tangte mo kesar kekri ahut elang abang ave. Mate pirthe atum sitame nangpuri, aso kave atum, asomar kave atum, aso ta ave lapuji, mate lake aso avedetpo, kaprek arloso endet noi, kaprek vanthudet non. Oh, lapuson akesung dopik an. Langelo, so-arlo atum aphan ke mate paiman tanglo, paiman-etlo pulo tangte asomar atum chinghon hon nangji apai aphan. Athe inut aso aphan kachepathe, mang kachepathek sungpik kangja. Neli pai ase klem-et, a-ok klem-et kaphere nangkachijinso. Neli ning arlo ke neli ta, oh, Arnam, neliphan, neli ok, neli pran nangrai dun tha, neli so, neli aso akleng ta bihek lang, akibi abang ke non helang, hem anta chepon longle lang, nening along anta chepapo longle lang, arbak pame si neli chulang ta chipi longle lang. Pu lahai ke Arnam aphan chohangdun, chohangdun amat Arnam nangkanghon, kadokave nangkanghon, nanglitum ahirjume pen neli puthot kai ateng kai amang ason chevanglo, neli chethe nanglolo, nangpilo, normal ason chevanglo, ansi kadokave atum ta ningthe pen pini doctor aphan contact lo, ajatlo, medicine lahai nangpithulo, saline hai lahai nangpithulo, la-ansi neli kai ateng kai amang kedo thulo. Atheke lapuson ana condition kele damrok atheke aphili ahut pen neli la through pregnancy journey ahut ta neli isi alam arjan selamlo, neli high risk pregnancy athe low lying placenta halaso ahut ta siksak pik an sitame neli ajat pen non amahang pathekji, pirthe along pavangji, neli so aphan. Lapen halaso neli cho thekthe, jun thekthe, cho-o thekthe, ajat ason ta amat neli hemoglobin ta jumpik an, lapen neli low pressure, low pik an, weak pik an. Aputhaksi cesarean ejup arnisi an cholongle, ha cesarean po pu pen an kechoche, adap prang pen an choche, cesarean det, cesarean det pen lo pulote an cholonglelo, kadokave ta chinilo, saline lok, biji loklo. Lapu abang ke puthot kong-er amahang thekdet pen ke kong-er aphan ta chulang pachupon lang, ajat lang ke kevik piklo, amatsi sungchetlo laso ahut abang. La neli methanglo kecho thekthe, kejun thekthe ajoklo lasi. Lasi pregnancy mate pregnant women atum aphan ke special care do nangji, mate langchet nangji, kecho kejun punon, lapen delivery, after delivery sitame lang nangji athe. Ko-an pen ne pran chitu rut pensi puthot kai ateng kai amang ason chepaman dun thu nang. Eso halaphan ma, laphan ma kelana ke-ora sungpik. Ili pai kemantang atum si kachinilo. Lima kelang don marli atum. Lasi epai aphan ke chinghon pik nang te ne na matsi nangne. Lapen halaso ahut a condition lapulo, lapen hem nanglerok pen ta neli penang an sunglang athe banghini banghini lo, akleng abang ta thepik pelang, thang chinine lang. Non abang mate banghini ta hem atum nangcherapdun pen, neli hem ason nangcherapdun pen, neli korte atum, neli korte banghini do. Hospital do ahut ta latum si nanghelat lotlo. Vo nangkeneppi, vo nangkethatpi, vo nangke-uppi, vo ok nangke-uppi, alang nangkepajun, nangkepacho an, kangther nangkethon, lahai pensi neli jakong kevang-ilo, lapen neli hem asor, neli hem asor ajirpo atum, thesere, thekumpong kevan, akeme, akeme kecho neli hem asor. Mesen mesen ahormu kevan nangkepacho, nangkepajun, lahai pensi neli kangtang-idaplo. Lahai ave, ajat ave pulo tangte konatlo ma. Don marli atum, sungpik anlo halaso ahut keparchet lisilo. Lapen choro nangji neli hem asor ajirpo. Nelitum Phuloni hospital along kedo isek ta haladak pensi neliphan keso nangkelangdun atum, neli along guardian atum aphan, parents atum aphan ta hadaksi han an tun pi-et pa nanghangpo, an pachopo, an pajunpo, haladak Hanse hem chingki mepikpik an. Rokasen Kro pu haladak ahupo hem si kachedodun, hadaksi piso ke-en mat piso mende aja osomar banghini lo, halatum ta chingki mepikpik an, halatum si an kangther nangthondunpo, apor pen lang keso nangthondunpo, nepai atum aphan, nehem asor atum aphan, nini atum aphan ta han an men-etpo, nanghangpo, an pichopo. La asan ti arnisi nini puchot kali, isan sani puchot kali, ha admit pen ha nelitum aphan release anlo, lasi choropik nangji. Latum aphan ke kaiding pita labangso kesung kepajokdunpo atum ke tene masi un-e. Lapuson haladak hospital kedo nurse atum aphan ta choro nangji, nurse atum sitame elangpik an, e-care-pik an Phuloni hospital along. Kalang ahok emergency a-doctor abang ke ave haladak. Non amat ke la emergency a-doctor ave, lasi cesarean ta date si hadak ke fix detlo. Mongolbar pen la Hukurbar, la Tuesday pen la Friday, la hini mate la nini arni si fix detlo. Laso arni pen kaprek ke cesarean ave, hadak ke normal delivery abang mate do haladak. Lasi emergency doctor ave, halaso ahut ta emergency doctor kave ajoksi neli lapu-an a-condition ahut seta me doctor kevangve, khali la phone pen call lo, nangthandunlo, athe family doctor pine kamat abang le vangve pusitame abang kevang ateng lo. Phone call pen lason lason pulo ma, oh, kevik ong apotlo, thangtheji, pachonoi, pachomelo pulo. Nala ili kechinine det, doctor kali, ajat kali, ko-an apor pensi kecho nangji ne, ko-ansi kecho nangji ne, asap sap si kecho nangji ne, ake-ong nangji ne, nangkepi atum ta nangpi ohai hedetlo, athe pong si kerak da, chorat le puta, ladak kesungji ke ili thakthak lasi cho-o-e ajok pensi hala through pregnancy journey ahut ta kechoche, ke non kechoche lo, lahai pen lo ke low pressure lo, weak thurlong ke neli abang. Amatsi chonangpo, kechoche apotlo pulo, hala doctor nangkepudun pachonon pulo. Hala real fruits a-juice lahai ta pajun melo. Ok pa-upnon, ok pachonon, ok pajunnon, alang pajunnon, an pachonon pulo. Lahai cho, lahai jun ansi ke chethe vang melo, neli lam ta kaningje unlo. Neli so atum aphanta kachelang thu unlo. Songpik don marli atum, non kachethan anta nereng mithur phrok lang halaso ahut apor nangkepar koson pen lo ne, non pini anke chiklo jon thom sose lo, neli ta sabo healing chetlo. Sitame neli kai ateng, kai mang an kelele la. Asapso dolang, non ta kelak dolang. Athe banghini banghini aso, banghini banghini aso aphansi kache-ora pon, kachelana pon si. Non ta lapu-an ke kalilang, bang ateng. Kadokave ateng keledun un-e lang. 6 months mate 6 months aphi anlo pulo tangte healing abang mechetpo, ingtangchetpo. Cho kejun puno sabo aso ahut abang cho unchetpo. Non abang ta cho kecho unlo seta sabo chematha dokok lang ajok he. Non ta dolang, kevik dolang, neli lapu-an kangtangtik kalilang. Lasi neli a-journey mate neli koson pen koson ma pini an, ha kecheng pen pini an alam nanglitum aphan nangche-share lo. Lasi nanglitum jongsi labangso alam arjan kelang ning ingsam lapen kachini dam do, ladak pen akerap long pulo tangte nanglitum like pi-iknon lapen comment along nanglitum nangthandun-iknon lapen neli pudamji pulo tangte nanglitum kadokave ahirjume Arnam atura dak pensi neli non nanglitum athengno neli lapuson lam arjan kaselam thulonglo. Lasi nanglitum kadokave aphanta ning aklong pen choro pik choro pik anlo. Kadokave ta lasi labangso alam arjan neli dak sirip-ik chekpo, kadokave ta do methang me, kardom.